Уи пшыхь фӏыуэ си лъахэ, фӏэхъус гуапэ фызох, ныбжьэгъу лъапӏэхэ. Республикэм и къэрал телевидением и адыгэ редакцэм и лэжьыгъэм адэкӏэ пещэр. Си гуапэ дыдэу къызогъэблагъэ, фэ псоми фӏы дыдэу фцӏыху. Уэрэджыӏэ цӏэрыӏуэ, Урысей Федерацэм щӏыхь зиӏэ и артист, Къэрэшей-Шэрджэсми Къэбэрдей-Балъкъэрми щӏыхь зиӏэ и артист Ташло Алий. Алий, еблэгъапэ. Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, Заремэ, упсэу дыкъызэребгъэблэгъам щхьэ. Уи фӏэщыгъэцӏэр тэмэму жысӏа? Тэмэмщ. Цӏыху цӏэрыӏуэмрэ цӏэрыӏуэ дыдэмрэ зыми имыцӏыхумрэ ябгъэцӏыхуныр тӏури зэхуэдэу гугъуу къысщохъу, Алий. Ауэ иджысту къыдэкӏуэтея щӏалэгъуалэ мыдежым щыпсэууэ укъэзымылъэгъуа, укъэзымыцӏыхухэм, моуэ ныбжь курыт зиӏэхэм. Иджы хъымкӏэ ямылъагъу щыӏэкъым, ауэ сытми моуэ мыхуэдэ уэрэджыӏэ цӏэрыӏуэ щыжысӏакӏэ, махуэ къэс Италием щыщыӏэ театр цӏэрыӏуэ Ла Скалэм абы стажировкэ Муслим Магомаев фӏэкӏа кӏуауэ сцӏыхукъым. Магомаеви адыгэ анэ иӏащ, уэрикӏи узэрыпсэууэ уадыгэщи, ар хэт зи гуапэ мыхъунур? Кхъыӏэ, къыздыщӏэбдзар укъыщыхъуа къуажэр, уи лъабжьэр абыкӏэ щӏэдгъадзэ. Къэрэшей-Шэрджэсым щыпсэу псомикӏ сэлам гуапэ есхыну сыхуейщ. Адэкӏэ сыкӏуэнщи, сэ Малкэ къуажэ Ашэбей Къэбэрдей-Балъкъэрым и къуажэ дахэ дыдэм сыкъыщалъхуащ. Балъкъ ӏуфэ. Балъкъ ӏуфэ, нтӏэ, нтӏэ. Урысчӏэ жыпӏэу щытмэ, река Малка. Нтӏэ, нтӏэ. ӏуащхьэмахуэ лъапэ къыщожьэ Балъкъри ежэхыурэ Тэрч холъэдэж. Мис а къуажэм сыкъыщыхъуащ. Абы школым абы сыщеджащ. Клубыр ди гъунэгъущ дэ къуажэм. А клубыр щӏэрыпсу ящӏа къудейуэ клубыр хьэблэ щӏалэр абы щӏэт псори. Абы щыгъуэ а зэманым вокально-инструментальнэ ансамблхэр щыӏэу щыта. Къэрэгъул гупыр щыщ. Къэрэгъул Хьэутий пцӏыхур. И шыпхъу къыздеджа. Абы щыгъуэ директору лажьэт а клубыщӏэм ягъэувауэ. Арати, сэ сехъуапсэт, ауэ уэрэд жыӏэ жаӏэу зэи уэрэд жызагъэӏакъым а клубым. Итӏанэ школ сыщеджами зэи уэрэд жызагъэӏакъым. Тобэ. Гъэщӏэгъуэн. Ауэ гъэщӏэгъуэнра си къуэш двоюроднэ щыӏэхэм абы уэрэд постоянно жиӏэт. Сэ къызэ зэи жызагъэӏэтэкъым. Макъ уиӏэтэкъым. Сэ сыкъэкӏуэжт унэми, унэм сыкъэкӏуэжт абыжми гъуджэм сыкӏэрыувэти, гъуджэм сеплъурэ уэрэд жысӏэт. Магомаевым и уэрэд зыгуэр жысӏэт. Сэ си макъыр тенорщ. Нтӏэ, нтӏэ. Цӏыхухъу макъыр лъагэр зытеухуари. А дэпщейхэр фӏыуэ слъагъут сэри. Мис апхуэдэу жысӏэу сыкъэхъуа, сыкъыдэкӏуейурэ си шыпхъу двоюроднэм гу лъитэщ абыжми, мыпхуэдэу Налшык жиӏа музыкальнэ училищэм жиӏа усшэну жери. А документ тӏэкӏур естщ абыжми, уэрэд жысӏэну сыхуейщ жысӏати, уэрэд жысӏэну группэр ирикъуащ жиӏа, ауэ къэфакӏуэу жиӏа укъэтщтэнщ жаӏэри къызжаӏэ. Гъэщӏэгъуэн жыпӏэ. Сэ сыкъэфэну сыхуейтэкъым, игъащӏэми сыкъэфатэкъым. Арати, сытми сыщӏэтӏысхьэн щхьэ, илъэскӏэ къафэм щӏэтӏысхьи, итӏанэ уэрэдым удгъэкӏуэжынщ жари, апхуэдэу сыщӏэтӏысхьа къафэм. А илъэс псом макъ гуэр зэрыуиӏэр зыми илъэгъуакъым. Зыхахащ, нтӏэ, общежитием сыщӏэст, общежитием абдежми уэрэд жысӏэурэ, а уэрэд жызыӏэ отделением щӏэсхэм зыхахри зы щӏалэм къакӏуэщ абыжми, уэра уэрэд жызыӏар жери, нтӏэ, накӏуэт модэ си гъусэу жери, ар езыгъаджэм сишэ училищэми, ар абы щыгъуэ культпросветучилище, Адыгэ институт искусств щытщ, Северо-Кавказскэу. А музыкальнэ училище дымыцӏыхуу абы дыкӏуа сишауэ арат. Арати, къызэдаӏуэ мо щӏалэри Хьэбыж, Амщыкъуэхэ ейуэ, Хьэбыж Пӏатӏэвич. Мыбы укъыщӏэкӏуар сыт жиӏа, уэ жиӏа, укъыщӏэфэр сыт жиӏа, уэ уэрэд жыпӏэн хуейуэ аращ жиӏа. Арати, мо къэфакӏуэр сащтаӏым зэ, абы группэр ирикъуауэ къыщӏэкӏщ абыжми, илъэс сыщӏэсу щытмэ, итӏанэ уэрэджакӏуэм дгъэкӏуэжынщ жари, сыщӏэтӏысхьэн щхьэ сытми сыкъэкӏуа жызэри. Арати, а щӏалэм заниматься къыздищӏурэ, зы мазищкӏэ заниматься къыздищӏ абыжым уэрэд зытӏущ сигъащӏэри, макъ дахэ цӏыкӏу уиӏэщ, музыкальнэ училищэм ущӏэтӏысхьэжын хуейщ, жери, а уэрэд зытӏущыр зэдгъащӏэри, музыкальнэ училищэм директорым деж сыкъиша Хасанов Муса Хъэбалович. Сыкъишэри къызигъэдаӏуэ директорри, уей, макъ иӏэм жа, ӏэмал имыӏэуэ къэшэжын хуейщ мы училищэм, музыкальнэ училищэм, жери, илъэсыр егъэухи жиӏа, илъэсым еджэ. Догуэ, музыкальнэ училищэрэ культпросвет училищэрэ жоуэ щыттэра? Нтӏэ, нтӏэ. Институттэкъым ара? Хьэуэ, хьэуэ. Мобыкӏэ уздэкӏуэжа? Нтӏэ, сыздэкӏуэжар музыкальнэ училищэм сыкӏуэжа. Нтӏэ, нтӏэ, къыджы. Сыкӏуэжри абы щӏэтӏысхьэри абы Къуэдзокъуэ Владимир. Ара абы егъэджакӏуэ щыӏэти, а Къуэдзокъуэ Владимирым и классым сыкъищта. Сыкъищтэри илъэс абы сригъэджауэ си ныбжьэгъу щӏалэм сынэкӏуат Санкт-Петербург консерваторием имени Римского-Корсакова жыхуиӏэм. Накӏуэ жери къызжиӏати, Санкт-Петербург япэу сыкӏуа. Илъэс пщыкӏубгъу сыхъурат абы щыгъуэ, пщыкӏубгъу. Комиссием я жюрихэм сыкъигъэувыӏэри, илъэс дапщэ ухъурэ жари къызжиӏати, пщыкӏубгъу жысӏа. Уэ уи макъыр жиӏа ди консерваторием хуокӏуэ жиӏа дахэ дыдэу. Ауэ абы щыгъуэ армэм дашхэт цӏыху щӏалэхэр. Армэ дэшыгъуэ хъуат. Армэ дэшыгъуэ хъуати, укъэтщтэнут жиӏа, укъатщтэу щытмэ, армэм удашынурэ местэр кӏуэдынущ жаӏа. Абы щхьа кӏуэж абыжми, армэр къэухи, итӏанэ къакӏуэ абыжми укъэтщтэнущ жари. Арати, а документри къэсщтэжщ абыжми сыкъэкӏуэжщ Налшыки, а гъэ дыдэм армэм сыкӏуа. Армэм сыдашщ абыжми, армэми сыдэкӏуам Дальний Восток, Хабаровск. Нтӏэ, абы нэсыхункӏэ сыкӏуэщ, нтӏэ, абы нэсыхункӏэ сыкӏуэри. Иджы дыщыкӏуэм щыгъуэ, самолеткӏэ дыщыкӏуэм щыгъуэ Минвод дикӏауэ дыкӏуэрати, цӏыху хыщӏ дыхъунт, адыги сыти, ну, зыкъом зыхэту Кавказым иджы лъатурати. Дынэса, дынэсщ абыжми, нтӏэ, абыхэми зыхадз. Хэт духовой инструментхэр еуэу щытмэ, труба, сэ сщӏэ, флейта, сэ сщӏэрэ, кларнет, духовой ансамбль армэхэм щыӏэщ. Нтӏэ, нтӏэ. Строевой къыщакӏухькӏэ мис абы щеуэу. Арати, сэ уэрэд зэрыжысӏэр зэхахат мыбы. Самолетым уэрэд щыжысӏауэ щытат, сыкӏуэт, сыщыкӏуэм дыщытатэм. Арати, кӏуэ жиӏа хуэдэ. Сэ жысӏа абы Уэрэджыӏакӏуэ. Сэ уэрэджыӏакӏуэра, сэ абыхэм зыхуейр духовой инструментым еуэ, жысӏащ, сэ сщӏэрэ, кларнет, гобой, баян, ахэра, жысӏа. Кӏуэ, кӏуэ щӏыхьи жеӏэ, жери. Сыкӏуэри зы майор гуэрт, жи, ар майор щӏалэ. Запевала главным. Арати, ты на чем играешь? Жери къызжиӏати, я не играю, я пою, жысӏа. Арати, что ж, я, я певец, жысӏа, я вот в училище музыкальном щоджэ мыуэду мыра, мыра, жесӏэри. Фыщӏэкӏыт псори псори къыщӏигъэкӏщ абыжми. Иджысту жиӏа сэ уэрэд жысӏэнущи, жиӏа, къедаӏуэ абыжми, жиӏа, нтӏанэ уэ жыпӏэнщ, жери. Арати, къыщӏидзэщ абыжми уэрэд жиӏэри тӏэкӏу, ну, зы куплет жиӏэщ абыжми. Дауэ си макъыр, жиӏати, макъ дахэ уиӏэщ, жысӏащ, макъ зэри згъэщӏэхъуа тӏэкӏу, сыщытхъуа мыбы. Арати, нтӏэ, иджы уэ жыӏэт, жери сэ жысӏэщ абыжми, урыс уэрэд, ах ты душечка, жиӏэр ар жысӏэри. Къызэплъщ абыжми, жиӏа, уэ жиӏа, срочно укъызогъанэ мыбы, жиӏа, мыстым. Учебнэ частым укъызогъанэри, жиӏа, илъэс ныкъуэ. Игъащӏэкӏэ абдей ущыпсэун. Хьэуэ, илъэс ныкъуэм мыбы ухэт, ущоӏэри, жиӏа, илъэс ныкъуэ къэбуха нэужь, жиӏа, итӏанэ мыбы жиӏа, мыс, жиӏа, ансамбль песни и пляски Дальневосточного военного округа. Нтӏэ, Хабаровск Дон офицерым щыӏэщ а ансамблри, абы узгъэкӏуэнщ, жери. Арати, абы сыкъигъанэщ абыжми. Иджы осетин щӏалэу къыщӏэкӏащ ар. Арати, мазэри кӏуа, мазитӏри кӏуа, мазэ ныкъуэри кӏуа, илъэс ныкъуэри кӏуа. Сэри сержанту къэзуха учебкэр а часть здэщыӏэр. Иджы а частым начальник политотдел дивизию полковник Макоев Къэралбий Хъэбасов иджыри щыӏэт. Къэбэрдей щӏалэ. Къэбэрдей щӏалэ. Иджы мо осетиным абы жриӏа мыпхуэдэу уэрэд жиӏэу щыӏэ щӏалэм къэзгъэнащи, мы ансамблым дымыгъакӏуэ хъунукъым, жери. Арати, абы сыкӏуэщ абыжым, си абы сишэ штабми, штабым абы дызэрыцӏыхуа, езыри Къулъкъужын щыщт къуажэкӏэ. Сэ сы-Малкэти дызэгъунэгъут. Нтӏэ, фызэгъунэгъущ. Арати, учебкэ къэзухщ абыжми, сигъэкӏуа ансамбль песни пляски. Сыкӏуэщ абыжми, начальникым уже ищӏэ тепсэлъауи сыкӏуэри, укъыдощтэ, жиӏащ, ухэтынущ ансамблым. Беляев хуэдэу соловей щыжыпӏауэ пӏэрэ? Мис ансамблым сыхэту Смуглянка, Черноглазая казачка, Ах ты душечка, ахэр жысӏэурэ Дальний Восток зы къалэ къэзмыгъанэу Уссурийски, Магадани, Сахалини, Биробиджани, Камчатки, Находки псори къэскӏухьа ансамблым сыхэту. Нтӏэ, мис апхуэдэу илъэсрэ ныкъуэкӏэ ансамблым сыхэта. Нтӏанэ абы жытӏа уэрэд къом зауэм хэта военнэ уэрэд къомыр, ахэрикӏ зэзгъэщӏауэ сэбэп къысхуэхъуащ, ахэр иджысту мис мы 9 майхэм щэ абыхэм щыжызоӏэ. Санкт-Петербург сыкӏуэщ абыжым сценэм уэрэдыр щыжысӏэри, Мариинский театр оперы и балетым щылажьэуэ Алексей Стеблянко жери народный артист России, а солист пашэхэм щыщти, абы ар езыр тенорт. Абы сыкъищтэри, абы сригъэджа. Абдежым дей ӏей уэрэджыӏакӏуэ ӏэзэт ари. Уэ хэт Кавказым сыкъикӏа Налшык жысӏати, сэри Ставрополь сыщыщ, жиӏа. Уадыгэ, адыгэ уэрэд тӏэкӏу жыӏэт, жери жызигъэӏэщ абыжми. Къездаӏуэри, иджы жиӏа къызэдаӏуэ, жиӏа сэ жысӏэм. Уэ жиӏа, Алыхьым макъ къуита уиӏэщ, жиӏа, Тхьэшхуэ макъ къуита уиӏэ. Ауэ мис мы адыгэ уэрэдыр жиӏа, иджысту жумыӏэ, жиӏа, уеджэхункӏэ. Мыбы жиӏа къэкъуэ, хъэхъуэ хэтхэр жиӏа, мис мы горловой къузау, мис ауэдэу щытщи, мис а къузар уи тэмакъыр сэ освободить сщӏын хуейщ, жиӏа, хуиту уи тэмакъыр зэӏухуауэ уэрэд жыпӏэу мис ауэдэу сщӏын хуейщи. Сэ жысӏэм къедаӏуэ абы жыми, гугъу уехьынущ, жиӏа, гугъу щежиӏащ ар, конечно, ауэ мис абы ар Зэкӏэ адыгэ жомыӏэ жиӏэу. Нтӏэ, нтӏэ. Итальянскэ, урыс, испанскэ уэрэдхэр жысӏэурэ си макъыр фӏы дыдэу зэтриухуа абы, зэтригъэува. ӏейуэ сыхуэарэзыщ а щӏалэм. Арати, къэзухщ абыжми, конкурсхэм сыхагъэхьэу, заводу щытти, конкурси зэи сыхигъэхьакъым. Мис мы еджапӏэр къыбоухри, жиӏа, дипломыр къуатыжри, жиӏа, мис итӏанэ дэнэ ухуейми кӏуэ, жиӏа, конкурс ухуейми кӏуэ, жиӏа, сэ си къалэн сымыщӏу хъунукъым, жери. Апхуэдэурэ абы сригъаджэурэ къэзухщ абыжми, къэзуха нэужькӏэ згъэзэжа Къэбэрдейм. Италием ущыкӏуа дапщэщ-тӏэ? Италием и Къэбэрдейм зы илъэс лажьэщ абыжми, япэ президент Кӏуэкӏуэ Валерэ сымыцӏыхуу иджыри илъэскӏэ концертхэм сыхагъэхьакъым сэ Къэбэрдейм. Музыкальный театрым солисту сылажьэт. Арати, Солисту сылажьэ пэтми жыпӏэну къыщӏэкӏ. Солисту сылажьэ пэтми сыхагъэхьакъым. Илъэс дэкӏщ абыжми зы концерт правительственнэ гуэр екӏуэкӏыуэ, абы сыхагъэхьэр абыжми, Мис мы уэрэд мыстыр Даур Аслъэн итха Адэжь лъахэу Къэбэрдей жыхуиӏэ уэрэдыр абы щыжысӏа. Щӏэс Кӏуэкӏуэ Валерэ. Ар зэхихщ абыжми, концерт нэужьым сыкъыщӏэкӏыжт. Сыкъыщӏэкӏыжти, главный входым модэ сыкъыщыкӏуэм щыгъуэ езыри абыкӏэ къакӏуэу къыщӏэкӏщ абыжми, моуэ дызэхуэза тӏури. Нтӏэ, уи насып хэлъ. Ара си ӏэблэр къиубыдщ абыжми, жиӏа, макъ дахэ уиӏэщ, жиӏа, зэи зэхэсхакъым, жиӏа, дэнэ щхьэ зэхэзмыхарэ, жиӏа, лъандэрэ щхьэ жумыӏэрэ, жери. Ну, жесӏа, сэ Санкт-Петербург сыщеджащ, сэ моуэ сыкъэкӏуэжа къудейуэра. Нтӏэ. Нтӏэ, жиӏа, сэ бжесӏэну пщӏэрэ, жиӏа. Сэ сыбдэӏэпыкъуну сыхуейщ, жиӏа. Ныщӏыхьэ абыжми, лэжьапӏэм накӏуэ си дей, дызэгъэпсалъэ, жери, сэри зэманыр сымыгъэкӏуэдууэ занщӏэу етӏуанэ махуэм сыкӏуа президентым дей сыкӏуэри дызэпсалъэри, сыт Алий узыхуейр, жиӏати, Италием сыкӏуэну сыхуей сэ. Международный конкурс япэу сыкӏуэну сыхуейщ жысӏа. Стажировкэм гугъу сымыщӏу иджыри. Абы укӏуэн щхьэ жиӏа, приглашение ухуейщ жиӏа, уиӏэ жиӏа, дэ сиӏэкъым зэ, ауэ ну, сыщӏэупщӏэн уэ Санкт-Петербург сезыгъэджахэм деж сыщӏэупщӏэнщи, абыхэмкӏэ часто къокӏуэ зэ мыстхэр, конкурс екӏуэкӏхэри, апхуэдэ мыст сщӏынщ жысӏэри. Нтӏэ, жиӏа, апхуэдэ приглашение уиӏэу щытмэ, жиӏа, сэ сыбдэӏэпыкъунщ, жери. Конкурс мыпхуэдэ екӏуэкӏынущ, жиӏа, мыст Италием, жиӏа, Милан, международный конкурс оперных певцов имени Энрико Карузо. Карузо зы тенору щыта. Нтӏэ, нтӏэ. Я а конкурсым хэтыну хъуар псори тенорт. Баритонти, сопранти, меццо-сопрани зыри хэтынутэкъым. Тенор защӏэт. Тенор защӏэт. Арати, абы мыстыр къебгъэхьыфыну нтӏэ зэ программэр. Ныпхуезгъэхьынщ, жери почтэ абы кърегъэхь, почтэм дэлъуи а программэмкӏэ доплъри, телефоныр псори итт абы. Ади а сопсалъ, допсалъ абыжми, Италием допсалъэри, иджы итальянскэ оперный ариеу хы жыпӏэн хуейт. Ар сыту куэд. Зы турым уэрэдитӏ, турищ щыӏэти, второй турым уэрэдитӏ, ещанэ турым уэрэдитӏ. Арати, цӏэ-унэцӏэр ятха, адресыр ятхщ абыжми, мобыхэм къысхурагъэхьа тхылъымпӏэр. Приглашение мыпхуэдэм сентябрь маз, октябрь мазым щекӏуэкӏынущи, къыдогъэблагъэ жари. Иджы ар сӏыгъыуэ аргуэру сыкӏуащ Кӏуэкӏуэ Валерэ дей сыкӏуэри, езгъэлъагъури, фӏы дыдэщ, жа, дыбдэӏэпыкъунщ, жа, удгъэкӏуэнщ, жери, абы хуэзэну мылъкур къызатщ абыжми, а конкурсым сыкӏуа Милан. 93 гъэм. Сыкӏуэри Милан, сыкӏуэщ абыжым слъатэри, абдеж къыспежьэри аэропортым дей гостиницэм саша, и щекӏуэкӏынур консерваторэ Джузеппе Верди, Милан. А композитор цӏэрыӏуэрат абы мыстым щекӏуэкӏынуми. Ну, сашэри сыздашам къызэдэӏуэн хуейт, япэщӏыкӏэ къодаӏуэр абыжми, макъ иӏэ, имыӏэ, ущеджар дэнэ, мис ахэр къызэупщӏурэ, Санкт-Петербург къэзухуа сызащ, консерваторие, а, хорошая школа, мы знаем, сыт жаӏэурэ дызэпсалъэурэ. Иджы Испанием къикӏауэ зы щӏалэ щытт абдеж, щӏалэшхуэ. Сэр нэхъ ину, нэхъ пӏащэуэ. Арати, нтӏэ, жиӏа, дедэӏуэнщ зы уэрэд, зы арие. Пӏащэхэм ужиӏауэ нэхъыфӏу жаӏэрэ? Сыгузавэри, сыгузавэри, мо испанец пӏащэр уэ япэ жыӏэ. Абы япэ. Сэри сыбгъэгузэва. Абы япэ жызогъэӏэр абыжми. Абы жиӏэурэ опернэ арие жиӏэр и кӏэм щынэсым дей тӏэмэу дришеин хуейт фӏыуи, щыдришеим щыгъуэ и макъыр пиуда. Арати, хузэри щыст хуэдэ. Иджы сэ абы жиӏа арием нэхърэ нэхъ гугъуж жысӏэн хуейр сэ. Нэхъ ину дэсшеин хуейт. А сыувщ абыжми жысӏэри, о, bellissima, bella voce, мыра, макъ дахэ уиӏэщ, жаӏэурэ къызэпсалъэурэ. Ауэ жиӏа, иджыпсту мыстым удгъэкӏуэнщ жиӏа конкурсым, ауэ итальянскэ школа белькантэм хуемыджэ хъунукъым жиӏа тӏэкӏу. Уэслъагъур. Нтӏэ. Арати, сыкӏуэри Евпаториеми сыкӏуэцӏрыкӏа, етӏуанэ турым къэзухауэ. Иджы мис а театр Ла Скалам щылажьэ профессор Роберто Негри абы деж сашэри, ар а конкурсым хэтт арикӏ. Ар иджыри езыр пианинэ еуэт. Студия Энрико Карузом жиӏа, это при театре Ла Скала, мыуэду ухуейуэ щытмэ, дигу ирихьащ уи макъри, ущеджа Санкт-Петербургри, школыр дигу ирихьащи, пхузэфӏэкӏыну щытмэ, ауэ мылъкур республикэм къуатын хуейщ, жиӏа узэреджэнур. Укъызэрыкӏуэу узэрыкӏуэжыным нэмыщӏу узэрыпсэуни. Арат сыкъэкӏуэжщ, абы Кӏуэкӏуэ Валерэ здей цӏыкӏуа, аргуэру сыкӏуэри жесӏам хуэдэу къызжаӏащ. Зати, нтӏэ, тхылъымпӏэр кърагъэхьу щытмэ, жа приглашение кърагъэхьу щытмэ, сэ сыбдэӏэпыкъунщ, жери. Илъэс ныкъуэ дэкӏщ абыжым приглашениери къэса, аргуэру сыкӏуэщ абыжым езгъэлъэгъуам, мис къэкӏуащ. Зати, махуитӏым абы мылъку ихьынур илъэскӏэ сщыӏат Италиеми, а илъэсым зэреджэнур, нтӏэ, абы техуэнур. Мис апхуэдэу махуитӏым зэрагъэпэщ абыжми, сыкӏуа стажировкэм. Догуэ, бгъущӏ гъэ жылэ щызэрызехьэм, ар сыту фӏыуэ. Бгъущӏрэ тхурат, бгъущӏрэ хым сыкӏуа. Бгъущӏрэ хы блым абы сщыӏа. Нтӏэ, абы укъэкӏуэжа къудейуэ укъэкӏуа Черкесск? Нтӏэ, нтӏэ, абы сыкъэкӏуэжа къудейуэ сыкъэкӏуа. Бгъущӏрэ еянэм сэ япэ дыдэм деж щыслъэгъуар. Абыи, абы стажировкэм сыщыӏэуэ международный конкурс оперных певцов имени Джакомо Пуччини жери, абы и конкурс щекӏуэкӏти, абы и лауреат сыщыхъуа. Хъарзынэт-тӏэ. Нтӏэ, мис апхуэдэу сыкъэкӏуэжщ абыжми, мис музыкальный театрым сыщылэжьащ, сэ Кавказым Иджыпсту улэжьэжкъэ солажьэ, солажьэ. Тӏэ, сыщылэжьащ жыхуэпӏэ. Травиата, Риголетто, Евгений Онегин оперэхэр, Паяц оперэр, Алеко Рахманиновым и оперэр, ахэр и главнэ партие сэ фӏэкӏа зыми жиӏэкъым Къэбэрдейм, жызыӏэфыни искъым. Иджыри къэсыхункӏэ иджыри сэра сэ фӏэкӏа оперэ нэхъыщхьэ ролхэр зыгъэзащӏэ зыри хэт. Прима балерина жыхуаӏэм ухуэдэ. Нтӏэ, мис апхуэдэу сыщытщ, нтӏэ. Нтӏэ, нобэ къыджепӏэнухэр телевидением деж щатхкӏэ ӏэмал имыӏэу техникэм и ӏэмал къэдгъэсэбэпкӏэрэ а мыр фонограммэкӏэ жаӏэ жоуэ къытхужамыӏэн щхьэкӏэ, мо зы куплет закъуэ, зы итальянскэ куплет къыджепӏэ, Гъали. Com'è bella montagna stanotte, bella così non l'aggio vista maje. N'anema pare rassignata e stanca, sott'a cuperta 'e chesta luna janca. Attocca nun chiagne, chiagne Me faje, tu stanotte addò staje, voglio te, voglio te. Chist'uocchie te vonno n'ata vota vedè. Псалъэ схурикъукъым, Алий, жысӏэн а слъэгъуам иужь. Иджы утыкум уиувэрэ жыпӏэм къытхэбнэжынуӏэ къыщӏэкӏынкъым. Иджы макъамэ и гъусэу жысӏэн. Нтӏэ, адыгэ зэрыхэтым шэч къытесхьэкъым, адыги хэтщ. Пэжкъэ, щхьэпэ? Адыгэкӏэ сэ дэнэ концерт симыӏами, сытым щыгъуи адыгэ уэрэд хызогъэхьэ. Репертуарым хэтхэр схуеббжэкӏкъэ? Ну, Даур Аслъэн тхьэмыщкӏэм ди композитор пашэм и уэрэд Адэжь лъахэу Къэбэрдей жери. Нтӏэ. Песня Махаджирова ар жызоӏэ. Адыгэ хабзэ. Адыгэ уафэ жыбоӏэ. Адыгэ уафэ. Нтӏэ. Ахэр жызоӏэ. Сэ зы оперэм сыхэтщ, оперэ классический певецщи, абы щхьэ итальянскэ куэд жызоӏэ, урыс куэд жызоӏэ, испанскэ куэд жызоӏэ. Адыгэ уэрэд куэд схузэгъащӏэ абы. Муслим Магомаев псоми фӏы дыдэу тлъагъу уэрэд жиӏэ щхьэ, абы уефӏэкӏауэ. Оперну уи гъащӏэ пхьын щхьэкӏэ серьезно ущытын хуей. Ресторан укӏуэ хъунукъым, уефэ хъунукъым, уешхэ хъунукъым. Тутын уефэ хъунукъым, водкэ уефэ хъунукъым. Абы нэ нэхъ сыр хъунукъым, щӏыӏэ хъунукъым. Лъэщу къыщӏэкӏауэ уи жэпкъыр. Пэжкъэ, Алий? Ауэ Москва здэстауэ щытам нэхъыфӏыж хъунут. Мыдежым. Ущыпащтыхь щрет ар. Лъэпкъым, адыгэ лъэпкъым фӏыуэ сыкъалъагъу. Фӏыуэ къызэралъагъум и щыхьэту мис мы уи тхылъхэри Ищхъэрэ Кавказым и цӏыху нэхъыфӏхэм, сэ сыхуиту щытам, Ищхъэрэ Кавказым и цӏыхухэм я мызакъуэу Урысейми, Урысейми историем къэралыбэкӏи ухэтщ. Сэ фӏыщӏэ мыухыж пхузощӏ ӏуэху пщӏыуэ нышэдибэ нэмэзым укъэтэджу али Черкесск нэгъунэ укъакӏуэу ди ӏуэху тхузэфӏэбгъэкӏа, ди лъэӏум укъыпэджэжри. Мыр Хьэбэз щыщ щӏалэ щӏэупщӏу зэхэсхат. Ташло Алий жоуэ щӏалэ мо ди лъэныкъуэмкӏэ къакӏуэу концерт тӏэкӏу иту тӏэкӏу тлъэгъуам арат, ар Милан щыӏа жиӏэу Даур Аслъэн жиӏэу зэхэсхащи, зэхэсхам арат жиӏэу. Уи фӏэщ хъунумэ, абы и лъэӏум къикӏыкӏа ӏуэхугъуэ нобэрей ди зэӏущӏэр, Алий. Сэри си япэ къакӏуэкъым Къэрэшей-Шэрджэсым сыкъэкӏуащ, сылэжьащ мыбы. Меркурий ансамблым сыхэтащ, уэрэд жысӏэуэ Дер Станислав сыкъишэщ абы сыкъригъэблагъэри, абы ӏейуэ сыхуэарэзыщ, абы и ансамблым сыдэлэжьащ. ӏейуэ фӏыуэ си гум дыхьуэ сыкъокӏуэ, сыкъраджэхункӏи Къэрэшей-Шэрджэсми, Адыгеймикӏ. Ну, дэнэ сымыкӏуэмикӏ, псори Россием дыхэтщ дэи, си гуапэ ӏейуэ дэнэкӏи сокӏуэ. Тхьэм уигъэпсэу. Пшынауэр пшынэ еуэн хуей, усакӏуэр усэ къеджэн хуей, ущыуэрэд жыӏэкӏэ, уэрэд жыпӏэну дыпоплъэ. Нтӏэ, Алий, утыкур ууейщ, ныбжьэгъу лъапӏэхэ, сэ абыкӏэ фӏэхъус гуапэ фызохыж. Ныщхьэбэ дызэпсэлъари, дызэдаӏуэри Урысей Федерацэм щӏыхь зиӏэ и артист, къэралыбэ зэпеуэныгъэу Пуччини и цӏэр зезыхьэм и лауреат, Къэрэшей-Шэрджэсми Къэбэрдей-Балъкъэрми щӏыхь щызиӏэ артист Ташло Алий. Фӏыкӏэ, ныбжьэгъу лъапӏэхэ, Алий, утыкур ууейщ. Упсэу. Море вернулось говором чаек, песней прибоя рассвет пробудив. Сердце как друга море встречает, сердце как песня летит из груди. О, море, море, преданным скалам, ты ненадолго подаришь прибой. Море, возьми меня в дальние дали, парусом алым вместе с собой. Грустные звезды в поисках ласки сквозь синюю вечность летят до земли. Море навстречу им в детские сказки на синих ладонях несет корабли. О, море, море, преданным скалам, ты ненадолго подаришь прибой. Море, возьми меня в дальние дали, парусом алым вместе с собой. О, Одесса, nella tua fredda stanza, guardi le stelle che tremano d'amore e di speranza. Ma il mio mistero è chiuso in me, il nome mio nessun saprà, no, no, sola tua bocca dirà quando la luce splenderà. Ed il mio bacio scioglierà il silenzio che ti fa mia. Di l'acqua amata tramontate stelle, tramontate stelle, all'alba fingerò. Vincerò, Mamma, son tanto felice perché ritorno da te. La mia canzone ti dice che è il più bel giorno per me. Mamma, son tanto felice vivere lontano perché mamma, solo per te la mia canzone vola. Mamma, sarai per me, tu non sarai più sola. Quanto ti voglio bene, queste parole d'amore che ti sospira il mio cuore, forse non s'usano più. Mamma, ma la canzone mai più bella sei tu, sei tu la vita, e per la vita non ti lascia mai più. Sento la mano tua stanca, cerca i miei ricci e li d'or. Sente una voce la manca, la nina nanna d'allor. Oggi la testa tua bianca, io voglio stringere al cuor. Mamma, solo per te la mia canzone vola. Mamma, sarai per me, tu non sarai più sola. Quanto ti voglio bene, mai più. Mamma, ma la canzone mai più bella sei tu, sei tu la vita e per la vita non ti lascia mai più. Mamma, mai più. ӏуащхьэмахуэ уэсу телъым жэщи махуи нэпсу щӏож. Щӏым и бынхэр щӏикъухьащи, магърэр имыщӏэу яш. Сыт ди лажьэр ди хэкужьым дымылъагъурэ долӏэж. Дынэшэж уи деж нэхъ псынщӏэу, адэжь лъахэу Къэбэрдей. ӏуащхьэмахуэ дымылъагъуми, я нэхъ дахэу щӏэтщ ди нэгу. Хамэ щӏыпӏэм дыщыпсэуми, дырогушхуэр ар ди хэкущ. Сыт ди лажьэр ди хэкужьыр дымылъагъурэ долӏэж. Дынэшэж уи деж нэхъ псынщӏэу, адэжь лъахэу си Шэрджэс. Ди анэ дахэу ди хэкужьым ди нэхъыжьхэр димыӏэж. Хамэ щӏыпӏэм дыкъыумынэу, дури бын къыдынэшэж. Сыт ди лажьэр ди хэкужьыр дымылъагъурэ долӏэж. Дынэшэж уи деж нэхъ псынщӏэу, адэжь. Адэжь лъахэу Къэбэрдей! Адыгэ уафэ, адыгэ щӏылъэ, уэгум сихьамэ, щӏылъэр си плъапӏэщ. Адыгэ уафэ, адыгэ щӏылъэ, уи лъахэм ситмэ, дунейм сытетхъэ. Адыгэ уафэ, адыгэ щӏылъэ, уи лъахэм ситмэ, дунейм сытетхъэ. Уи къалащхьиблым зыкърагъэщхьу, вагъуэ зэшиблыр жэщкӏэ зэщӏоблэр. А блым еянэу нэхъ ебжьыфӏэкӏыу, си гурыфӏыгъуэр адыгэ хэкуа. А блым еянэу нэхъ ебжьыфӏэкӏыу, си гурыфӏыгъуэр адыгэ хэкуа. Уи губгъуэ куэщӏхэр пшэплъу ходыкӏыр, Тэрч къызэрокӏри Псыжь зыхешэр. Шым сыгъэшэси, дэни сыгъакӏуэ, вагъуэ жыпӏамэ, дыгъэ къэсхьынкъэ. Шым сыгъэшэси, дэни сыгъакӏуэ, вагъуэ жыпӏамэ, дыгъэ къэсхьынкъэ. Уи нэр зыдэплъэм уи лъэр лъэӏуэсыр, гум имылъами, улъэӏэсакъэ. Адыгэ уафэ, адыгэ щӏылъэ, уи лъахэм ситмэ, дунейм сытетхъэ. Адыгэ уафэ, адыгэ щӏылъэ, уи лъахэм ситмэ, дунейм сытетхъэ. Адыгэ уафэ, адыгэ щӏылъэ, уи лъахэм ситмэ, дунейм сытетхъэ. Адыгэ уафэ, адыгэ щӏылъэ, уи лъахэм ситмэ, дунейм сытетхъэ. Адыгэ уафэ, адыгэ щӏылъэ, уи лъахэм ситмэ, дунейм сытетхъэ. Адыгэ уафэ, адыгэ щӏылъэ, уи лъахэм ситмэ, дунейм сытетхъэ. Адыгэ хабзэщи щӏалэ къуданхэр, уой, шагъдий мыгъасэхэм фэ фыныздэшэс. Ди лъэпкъ нысашэщи, ди уафэр къащхъуэщи, уой, фыкъыщыджэгу шурылъэс. Ди лъэпкъ нысашэщи, ди уафэр къащхъуэщи, уой, фыкъыщыджэгу шурылъэс. Е пшынауэ, уи пшынэр гъабзэт, зэхэшэ нысашэ джэгу. Гурыгуфӏэгъуэм хуэубзэрабзэу дэ нобэ дыздэвгъэджэгу. Ӏэгур, ӏэгур вгъэщащэт, уой, дэ псори дыздэвгъэджэгу. Ӏэгур, ӏэгур вгъэщащэт, уой, дэ псори дыздэвгъэджэгу. Тхьэрыкъуэ пщэхурэ ди тхьэӏухудхэр, уой, уджым фыхэтурэ фэ фихьэт утыку. Гъатхэбзэ дахэкӏэ фытхуэбзэрабзэурэ, уой, зыкъевгъэужьыт ди нэгу. Гъатхэбзэ дахэкӏэ фытхуэбзэрабзэурэ, уой, зыкъевгъэужьыт ди нэгу. Е пшынауэ, уи пшынэр гъабзэт, зэхэшэ нысашэ джэгу. Гурыгуфӏэгъуэм хуэубзэрабзэу дэ псори дыздэвгъэджэгу. Ӏэгур, ӏэгур вгъэщащэт, уой, дэ псори дыздэвгъэджэгу. Ӏэгур, ӏэгур вгъэщащэт, уой, дэ псори дыздэвгъэджэгу. Шэрда нысащӏэ уой. Ди джэгум фыкъакӏуэ девгъэплъыт фи лъэгум уой. Уей дыкъэвгъафэ дуней. Ди джэгум фыкъакӏуэ девгъэплъыт фи лъэгум уой. Уей дыкъэвгъафэ дуней. Е пшынауэ уи пшынэр гъабзэт зэхэшэ нысашэ джэгу. Гур гуфӏэгъуэм хуэубзэрабзэу дэ псори дыздэвгъэджэгу. ӏэгур, ӏэгур вгъэщащэт уой, дэ псори дыздэвгъэджэгу. ӏэгур, ӏэгур вгъэщащэт уой, дэ псори дыздэвгъэджэгу. Е пшынауэ уи пшынэр гъабзэт зэхэшэ нысашэ джэгу. Гур гуфӏэгъуэм хуэубзэрабзэу дэ псори дыздэвгъэджэгу. ӏэгур, ӏэгур вгъэщащэт уой, дэ псори дыздэвгъэджэгу. ӏэгур, ӏэгур вгъэщащэт уой, дэ псори дыздэвгъэджэгу. Е пшынауэ уи пшынэр гъабзэт зэхэшэ нысашэ джэгу. Гур гуфӏэгъуэм хуэубзэрабзэу дэ псори дыздэвгъэджэгу. ӏэгур, ӏэгур вгъэщащэт.